Buen día, hoy es domingo, hoy salió el sol, acá de mañana ya desayunando, tomando mate, un ratito, preparando para irnos a la iglesia. Bueno, son las 8:35 de la mañana, voy a poner la temperatura. Bueno, hoy es el día del perro, así que feliz día para los perros, feliz día para Bori, para Congo, para Prince, para Hachi, Duque, para Bolsa, para para Federica, feliz día, para Fiona y Sasha. Bueno, Brisa no está más de esta tierra, que la perra de Teresa. Bueno, Morena tampoco está, Cori tampoco está, Mili no está más, Patán no está Patán. Bueno, Doque ya no está más, Doy tampoco está más, Bandida ya no está más, Bandida. Bueno, para todos los perros deseo un feliz día, deseo, para Mora también, la perra de la hermana Nora y un Jorge y Vale. Bueno, yo no tengo perro yo. Faltaría la Kissy, pero Kissy no está más en esta tierra. Bueno, Paki ya no está más, Paki. Bueno, bueno, faltaría los de acá al lado. Faltaría Trini, Sofía, Angie, el negro faltaría. Carmen, pero quedaron India, no está India. Bueno, y a todos. También a la negra. Y esta perra de Galavera. No sé cuántos perros hay, pero no me acuerdo los nombres. Bueno, también a Luca y al marrón. Que no, ya el marrón no está más en la tierra. Bueno, ellos los llevaré siempre en mi corazón. Bueno, Kip no está más, Kip, el perro de mi abuela. Laura tampoco está, pero siempre estarán presentes en nuestros corazones, los perritos. Bueno, les mando muchos besos y abrazos. Y voy a saludar a Piato. Buen día, Piato. ¿Cómo estás, Piato? ¿Bien? Bueno, aquí estoy bien, acá desayunando, tomando mate. Bueno, te mando un beso grande y un abrazo. Me quiero que nos vamos a conectar.